but he brought me in. Oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, who is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last, He has ransomed me. His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, who is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am who you say I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Te whatalo whantu, mana nganga whiawhetele nei foi tae au fōru ia sole nei vai sāpati, wa tātou au lia i le alofa, mana anga le lei, sili ese o lo tātou wa tua mo i tātou, whatalo whantu ai, mai maunga te tele se i o ngai maunga iti o lo tātou i ka le sia, whatalo whapitoa i ta mā uma, o lo tātou a inga notu, ya e mese foi tama uma lava sa mo lo mfai na fa fonga mai ma wa mai le tatou sauninga I le nei tae Happy Father's Day Darcia ya tatou fata wolo tatou sao tamai tono tatou ainga ya vea I tatou mana tātou ta inga o se ava noa e ola sa o loto ai ma so I fia ai tina male whanau I to tonu o tātou a inga e se le tāu o le mea leo le ola sa o loto le anga le mea le anga o le ola polonga I lano le ta inga asis tanganta po le ola polonga I to tonu o se a inga ai a ola sa o loto e ola fia e ola manuia o le tātou mata upu fo ila le nai le nei tae au o le sa olo tonga e maua I a keliso ai se o tātou te talo mua tātou te tu ina tu ai le tātou whainga ai whaale nganga o le alaulawina mo I tātou I le nei tae au I a tama se o tātou I wha matatano mātou te whaftai mo lau me alo fo le ola au mātou toi ola I le nei tae au ia vi ia lava na ua fio o le pule na ua fio o mātou toi olai
mātou te whaaftai mo le nei a sā ua whaamanatuina i le lalolangi le tāua o ta mā umai te tono o mātou ainga e iai la mātou tiute e ia mātou ngā luenga e te tāua na whai te tono o mātou ainga te tono o lau e kālesia malo mātou watunu mātou te whaaftai ai mo lo fesoasoa ni mai ia te i mātou ta māuma. Ai te tu ina tu ai fo i la mātou whai ngā malanga. Ia vea ia la mātou pūlenga i lalo uma, i lato uma o i lalo ifo la mātou pūlenga i tono a inga, tono ngā ruenga, tono lau e kālesia. O se awa noa le li ia mātou te fesoasoa ni ai. Ia lato wola sa o loto ola fia. Ola fi le mo i lalo la mātou ta inga ona o la ua fio. Ia ngare le mailo fila ngalo mo i mātou le nei tae au ono Iesu lo mātou whaola. Amene. O la whaita wina fo i le fionga pa i alo tātou watua mo i tātou i le nei tae au Ioane. O lona mata upo e valu, evangani a Ioane o lona mata upo e valu. E fia whaita wina whai upe luas furu male lima, si e whapau mai whai upe tōris furu male ono. Luas furu male lima, si e whapau mai whai upe tōris furu male ono, o te whaita wina. Ona whai mai ai lea o ila tau i a te ia. O ai ea oe, ona whetara i atu leo Iesu i a te ila tau. O a u le ua o whai atu ai i a te o tau talu le amatanga. Tele mea ua ia te au e tautala atu ai ma whaamasino ai a te outou. A o ia ua au ina mai au, e moni lava o ia. O mea ua o whaanongo ai i a te ia. O mea ia o te whai atu ai i le lalolangi. E reilo e i lantou ua ia whetalai i a te i lantou i le tamā. O na whetalai atu leo Iesu i a te i lantou. Pe asi i tia i lunga e outou le atali o le tangata. Ona i loa le o tau o a ule nei o ia. O te le whaifua fo i se mea, ai pei tai whaapei o na aoa o mai a lo ta maa i a te au, o mea ia o te tau tala atu ai. O ia fo i wawina mai i au, o lo o i a te au ia, e le tu ua au e toa tasi, e le ta maa, o wā o te whaia pea lava o mea e le lei i a te ia. Whetala i atu ia i nā mea, ona toa tele ai lea o e na whaatua tua i a te ia. Whetala i atu leo Iesu i a iuteia, o e ua whaatua tua i a te ia. A whaito te tū mau pēa i la o mata upu, o so o moni o tau, e loa fo i o tau le mea moni. E tu sa o loto fo i o tau e le upu moni. Ona tali mai ai leo i la tau i a te ia. O i mātou nei o le whānau a Abrahamo. E li whai lava i mātou ni polonga. E li whai lava i mātou ma polonga o se tasi. Pe whape whiona e whai mai atu sa o loto o tau. Tali atu Iesu i a te i lātou e moni. O te whai atu i a te o tau. O se e whai le anga sala, o le polonga lea i le anga sala. O le polonga foi, e le tu mau pea ia i le ainga. A ole atali e tu mau pea lava ia. Ole nei, pea tu sa o loto o tau e le atali o na sa o loto wha maoni ai lea o tau. Ole nei, pea tu sa o loto o tau e le atali o na sa o loto wha maoni ai lea o tau. Ole tātou mata upu le nei tā e au e wha pea. The sun makes you free. O le atari na te whaasa o loto i a te oe. O le alo o le atua wa fio mai se i ona whaasa o loto i a te oe mau. O le upu sa o loto, po le sa o lotonga, se upu mana i a tele. E lua winga o le upu sa o loto. O lona winga wha le lalolangi nei. Molona winga wha le anganga. E le tutusa winga o le upusa o loto. I le wha le lalolangi, ma le wha le anganga. Po le mea o lo wha winga i e le tuspa ia. Le upu le nei o le sa o loto, po le sa o lotonga. I le wha le lalolangi.
O le winga le upu sa o loto. O le awa noa lea e te whaia i la vai oe. Mea e te manao ai. E manao i ailo loto. E le aise si na te tau fia oe le fo ise si e au mai ai se pule po se whatananga e te whaia ai se mea. O le sa o le tonga i le whawingina whalerarangi. O lo ia te oe le pule, o lo ia te oe le whaitalia, o lo ia te oe au wana e te whaia ai so se mea. E te manao i ai. Worldly freedom is doing what you want to do, or being able to make all your decisions without anybody else's influence. In other words, you are the king of your own castle. It really talks about independent. Being independent. Ma lo pusa mona na le tele na fa nga e lo tatu watunu. Ile teimi fo ilo sisi nga fua. O le aso le tuto tasi. Wa sa loto mai ai sa mo mai pule nga isi ma lo sa pule e pe Siamani o New Zealand, Britania, ia ma Amerika fo. Ai ese lalo na fa winga ina ile fale nganga o le upule o sa o tonga. Biblical freedom is not about doing what you want. It is doing what you intended to do. It is doing what you intended to do. Ole ese senga lale na ole whawingaina whaleroranga le upule sa o tonga. Malona whawingaina il whaal tuspa ia ole upusa o tonga. Il whaleroranga o le tuto tasi. O le saolotonga o lo tuto tasi. E te whaia iau filfiringa. O le whaaleanganga e te le tuto tasi la. E te whaalango lango i a Keliso. O Keliso e maua ai le saolotonga moni. O le whaalango lango i a Keliso e maua ai le saolotonga moni. E le tātou mata upu le nei tae au. O lo ua o mai ai te tai o le lotu utaia. La tau te momoli mai li fafine fo ilea sa mori lua vangara nai pito ilunga le matau. O na la tau au mai ai a Keriso ni e whangsino ina Keriso. O lo la tau wha moe moe. Ia sa iri se mea mori ai Keriso e le o mai na ia whai e Keriso sa wha iunga te tau le fafine. O la to ilo la vale fine o tau e fa sala ona o tu la fono a le tau sa ile ila tau se awala se tali akiri se avat ona la to moli ai le wa tanga ia me la to no loto ai na si la fia le le akiri so me la to no loto ma la to le ile tino la to fa sanga ani o saul tanga te tam fa fa msino le tua me la na sila ia akiri so ona ia fetala ia tu le ia ti la to vai o to o le uto visili mai nei po ai au. O ka o levan tato mafuta. O fa tele no fa yantu ya te uto. E winga ya te au. Ne fe meke liso no fa yantu ya te uto le amatanga. E le si fa mtela mo fo e winga ya te au. O te tu ina tua. O le fa lave lave tau te le fia fa longo. To te fia tu to tasi. You want to be independent of me. To te le fia ustai. To te masalo e fa pe na fo inisio i tato. Wa tu fia ona fetala i mai li. Ala vai mana o ai fia tu to tasi. E fia la mana tu sa o tonga e maua i a te ia lava. I le me loto i e fai ma le me mana o e fai. Fa pe nana i la tau nei. Fa me lo ke riso vai o to. E te lea mea o te fia tau tala tuai. O te fia fa masino i nai o to. Ai le mawhai ono ufai antu, le anga o te whaalango lango i ata ma, po le ale mea whai mai eita ma, o le mea na o te whai atu ai. Mai ke riso ana tu, mai le awa noa i ata au. Le sa olo tonga i ata au, te whai atu ai, mea o te mana o ai. Ono utou te li tonu lea, o te whaamatala i natu i ata utou, mea o mai e tu tonu o utou loto. Leo te tilo ma o i loa le lei,
pe o sei e tati ai manae lo loto leanga lo to wola whaafolinga lo to matau lo to te e mai anta e matua malama le keriso I o langa o tangata nei la to te whaasanga la to te iloa e sila fia le keriso I la to anga sala I o lo online e wha mai keriso ai o te le whai atu taua o le me whai mai ai lo ta ma o te tautalai o la lo ringo na mea o le whaalangolango even Jesus himself depend on his father o le alala na ia le tala noa tuai ia te ilantou ma wha masino ina ilantou o e sa o mai e tau mo whaia na wha masino le li lua o le ale sa o tonga le e ofo ina mai e keriso o le ale sa o tonga lo tau whai keriso e ofo ina mai well it's freedom from sin's power and condemnation o le sa o tonga mai lo tato wola anga sala mai le ma lo se le anga sala ia fatasi ai la male fa salanga ona o tato anga sala e se le malo se le anga sala le ta so ai ke so I o le fa le anga sala o le polonga le anga sala ia mai moni lava tato te fa lo le anga sala ona tupu le longona ati tato te fa pea ma to e fa pea mai wa ina fa tuai mai si anga sala e taimi o tato le lava vai fa o tato mo musu e fai o tato tinga ina a wale se malos wale ma fa on tato tua wa avea I tato ma polonga ale anga sala e moni ma fa maoni o te tato no foi te io ia I le mele tala no mai le ana na ta wa le mele na fio mai keri so e fai le anga sala e fa polonga ina tato e le ma fa tato to e se mai ai e malo si atu le anga sala na I lo tato le fa le lave tato te tia fia ta alo I le anga sala tato te le lo e tato te pa u lo iai le te mo ma se malo se tu ai le te mo ma se malo si tato te o ese ai le te mo se malo se sui ai lo tu so I fua ma lo tato wola sin makes us slave to sin. It makes us wanting to sin more and more. O le melna na wa ai ke liso I o lango I latou o e no mai. O lo fa polonga ina I latou le anga sala. E sila tu Yesu na te loa le leilo latou va. O tangata e tumu I le anga sala. Wa latou le loa le atu le latou te whafsangai. Wali utino tangata a le nei o tau o mai e wha masino sila atu Yesu ta nofa o lo o matua wha polonga ina lava I la tau nei e le anga sala e iai la le wha salanga o le anga sala I le ngata e mau e la ro nei le wha salanga ia ai mai sa le wha salanga pe a umatu le ola nei o niso wha salanga tātou te maua I le ola nei o mea tutupu o le mea tātou te lulu tātou te sele e iei ti ngā iei whai ngata e iei le tau I o anga sala tātou te whai ai lalo nei e ese ai la ma le tau I o lo whaatali mai pe a umatu le ola nei o lono wingai le ngata e whaasala I nei ai siri atu la le whaasalanga pe a umma le ola nei le ala nana tā ua I le afio mai o keriso ena te whaasa o loto tātou mai le anga sala to set us free I le amatanga le mata upuna na o lo whai bulufu tasi ma le si o lufu whanai whatua Yesu lau wharisai o mai lantou nei vai o le ana awalu ai tau te le ma whai o na tātou o mau le mea o te alu iai you cannot come with me where I go you cannot come Fisidi lo latou aisea because you are going to die in your sin. O le leanga le nao le tātou wola I le anga sala, le whapronga ino I tātou le anga sala. A o mai le oti, tātou te a makeriso e whaavavau,
whaavavau lava tātou te leo i le mea o iai ke liso, le manuia o lo o iai ke liso. O le ona lea e whaavavau. Na whai aku Iesu i a te i lātou, o le mea lau te aru e le mwhaintou o iai. Leanga o outou o lo o whaapolonga ina i leanga sala. O le mea o i o outou, tau te oti i a outou anga sala, o le te anga lea, ma lea li e whaavavau, lava. Wafio mai la ke liso, e le ngate whasa o loto tātou, mai le power, mai le mālosi, o leanga sala. Whaapolonga ina i tātou, pe a tātou pā u iai. Ai whapena fo i le whaasalanga. Le unga i tātou pe a tātou whaia leanga sala. E whaafita i aila le saorotonga ua. A fio mai keri uso e tā pena mo i tātou. O le whaasaoroto leo i tātou mai leanga sala. Malona malosi. Ma whaasaoroto tātou mai leanga sala. Malona whaasalanga. O whea tātou te maua i le saorotonga. The source of freedom. Whamai ke riso. I outou tali tono mai i ātea. I outou whaatua tua mai i ātea. I outou o mai i ātea. O au sau mai le langi ona o outou. O te fia whaasa o loto i ātea outou mai le polonga o le angasala. Mai le mānosi o le angasala. Mai le whaasalanga o le angasala, mai ti ngā o le angasala. O le mea e te tau na outou whaia, o loutou tali tonu mai lea i a te au. O tala no atu whapena Iesu, ai whai mai te ita i rolotu i utaia. E li awea lava i mātou mani polonga o i mātou o tangata sa o loto. Mua o mātou o tangata sa o loto, a wao i mātou e tupunga mai a Aperamo, o Aperamo lo mātou tama. Mātou te tau tonu la, e leise mea o sai tia i mātou. Mātou te tau tonu e sao whanga uma i mātou i le manuia. Ona o lo mātou tama o Aperamo. You see, o le mele o le whalangolango i ai lātou. Manatu ai lātou e sao whanga i le manuia. E ave ai lātou matangata sa o loto. E le whaasalaina i lātou e le atua. Le anga o i lātou e tupunga mai a Aperamo. Te sila fio le tele i o me whaalangolango i ai tangata. O le ona nei. E tali ai i lātou e le atua. O isi o ngā nuenga. O isi o le talitonunga whaatapua inga. O isi o le ingoa o le tāpua inga. O le tele i o le vao mea. E tali tonu le toa tele o tangata. O mea ia a lātou whaia. Lātou te sawa i le manuia. Ma le o lai whaavavau. O le whaalawe. O tātou le polonga i le angasana. E le aise mea o mea ia. E whaamangalo ina i tātou. Mai a tātou angasala. E whaasaoloto ina i tātou. Mai a tātou angasala. E tu sa pe te lotu se ia o a ina mala au mai le atua i a te oe. Te lotu i lo o langa antua. A e maliu e au noa ma keriso. A whaili i whaasa oloto ina oe keriso. Na fio mai le langi e whaasa oloto oe mai le polongo le angasala. E le sea mano le langi mo oe. O te leo tau whaalea o ngā i lotu a ngai le lotu. Au te mana o ia whaasao le mea e te tau ana wha mua o lo foi ma lo foi i a ke iso lo mai toru whai koe rosu ma toru ua anga sala i tātou umalawa ma ua leo o i le mamalu o le atua le aise mea tātou te whaia e me whaia en whaasa o loto mai tātou mai le olanga ma le polonga o le angasala whaafitai ua fio mai Iesu e na te saunia le tongi ola e whaamanga loia tātou angasala. Mua laina o whaalongo i lātou nei o tana noa Iesu i le saolotonga. Whaasaoloto i lātou le upumoni. Which is o Iesu keriso au nei le ala upumoni ma le ola.
ele anu atua se tasil tama pe ale ui mai ia jau wa fo ina fio mai na tata pe na ina awala e fa sa loto i tanto ma le polonga le sala ma sa uni ai tanto mo le manuia ma le ola e fa vavau mo fa mele na to tali le o ma to tanga te polonga ma to tanga sa loto langa ma to le fa na wa pe amo a foi o mele o le fa longo ia o man fa tu yesu ele sto wa no ile ma lo le lang le anga o to tangata anga sala lona lua u fa mele la to tala ele i fai ala wa fo i ma to ma polonga se tangata io le tala pelo le mea ale o le tau tala i le tala pelo o le mana mala i lona to tala fa solpito o la fa fena le ave ma polonga ni stangata sa polonga ina lo e kupito na polonga i le taimi a toa le pe fa se la sanga i le piriota o fa masino o le tele o isi malo na tula i mai mana to fa polonga ina yo na tangi le ile tu o la to sala mo le sala o na fio mai fo le o le tu au na mai le tangata ta o le fa masino deliverer na te fa sa loto ia te ilanto a mai atu le na fa masino te foi le sala yo na fa pena foi dentro esa sala tu ma fa polonga ile na pilota atu na le polonga yo la so mai le ma asuria fa ta fe asuria o mai papernia fa ta fe o ma so me time per sia il termina le ya que li so la fo e polonga ilalo o le malo roma o le feita ya roma a wa foi o la polonga ilano o le malo roma al ne u fai ale nei tala ele i fai la to ma polonga a setas ele i loa le tangata o la polonga ele i loa le tangata nga sala o la i le nga sala o la manatu o la mama o la le se ia vanga na u fa sa o loto e keriso o na i loa le ese senga o ia mea e lua o le puna la o le saolotonga po le mema o le saolotonga o keriso tiri lopo le aseanga sala o lo whaapolonga ina oe o ani avenga mamafa o ani winga le manuia po le loto ita po le whaamawalunga po le loto leanga po le taui masui o lo whaapolonga ina oe piu whai masasa ia te oe pisa e fie ia i le amatanga ona saise mesa ele mali ai a le ua one ina e mana ai sui a wale mawhaina sui o le tala le leile mo oe o ke liso na te mawhaina whaasa o loto ia te oe fo ia te ia se ia fio mai ala lo na nganga pa ia e na te li liu wina lo tangata whanau fo wina oe fe soani ma mai manatu fo manangona fo e te savali e se ai mai le meas o lo e polongai ia po le anga sala o lo e polongai e se le manai o le momelo na sa o loto oka e te ola fia e te ola wafile mo e i boi ai le wha moe i le ola nei ma le ola atali ai a wha polonga ina pea i tātou e le anga sala e i te le ale mele nai misi o wha manuianga tātou te maua pe a tātou maua le saolotonga ia keriso pe a wha saolotoina i tātou mua e le toe wha polonga ina i tātou e le anga sala we no longer slave to sin na alo i e le wha upatoru sufulu ma le 5 ma le 2 ma le 1 na ma i le wha tususa o le polonga e polonga ia so uma e le saolotonga i tono le ainga a o le atali e maua ia i le ainga e sa o loto o ia o le atali o le se ngana o le polonga ma le atali i tono o le ainga o le polonga e le se sa o lotonga o le atali e te le sa o lotonga na te maua fo le manuia i tono o le ainga o le fesili o oe o se polonga po oe o se atali wa fio mai ke liso ina ia suia
lo tūlanga ma lo tūlanga o le tangata polonga I le angasala ina ia vea I tātou ma whanau a lea tua ila tō uma o entalia o ia ma whaatua tua ilona suafa na ia mātua ia o lea manuia ia vea ila tō ma whanau a lea tua wa fio mai keliso to set you and to set me free o le alme te tau an tātou whai talia le whaatua tua tātou fo'i ne I ante ia whaatanga ia na te fio mai na te whaasa o loto I tātou te manuia I nei tae au se ia o I le whaavavau amen e tātou te tālo o le upu sa o loto se upu mana ia te le au mai le wha moe moe e au mai le fia e au mai le oli e au mai le mautinoa whaaftai keriso e fio mai e wha sa o loto I mātou mai le polonga ma le whaafanonga o le angasala o mea ia le mwhaiona mātou whaia I mātou au e fio mai e te whaia lea maofoina mai mo I mātou ia I se o ia I se mea o lo whaapolonga I nai o ia o lo polonga pea I lalo le angasala whaalongo ia I lo si ufonga I le nei tae au o lo e wala au mai o lo e fio mai ma e tū ma e sauno mai o lo ia te oele sa o lo tonga ma le wha moe le na e fio mai ai a vea I mātou matangata sa o loto e whai alo whina ngalo I le nei vai aso ina ia whai lea mauvi inga manuia la ua fionga manuia le nei vai aso ma ona whi au ma ona ngā luenga e ala lava le suafa pere o ke risolo mātou whaola. Amen.